Nyob zoo rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, es kuv cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau nej cov uas tau los mus caum kuv thiab mloog kuv ua ntu zus los. Tsis tas li ntawd ua tsaug ntau rau nej cov uas nyuam qhuav subscribe rau kuv, nrog rau cov uas twb tau los mus subscribe pub rau kuv lawm thiab. Tsis tas li ntawd tseem ua tsaug ntau rau nej cov tau los mus sau ntawv thiab tso comment rau hauv kuv cov video no thiab los like thiab los share. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham daim video no ua ib qho kev kawm thiab kev paub qhia rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub, paub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus los yog tias txoj kev ntseeg Christianity no ntxiv. Es nej leej twg yog cov xav kawm thiab xav paub, xav paub qhov tseeb ntawm txoj kev ntseeg no no los peb mloog ua ke. Tseem ceeb yog rau cov kwv tij Hmoob uas txawm yog nyob rau teb chaws Amelikas no los nej tsis caum xov xwm tsis mloog xov xwm, thiab rau peb cov kwv tij Hmoob tseem nyob ntuj qub qab xws li Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb ntawd. Mas yog peb yog ib tug neeg nyob ntsiag to xwb ces peb yuav tsis paub txog tej kev xwm txheej los yog tias tej yam dab tsi uas nws muaj tshwm sim rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no rau peb zej peb zos los yog tias peb lub teb lub chaw ntawd. Mas yog li no thaum nej hnov cov lus uas peb cov no los yog tias ntau tus YouTuber los mus tham hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus Christianity no mas nws yog ib txoj kev ntseeg uas dag noj dag haus, huab noj huab haus, thiab cov saub church los yog tias cov pastor ntawd mas lawv yog ib cov neeg uas los mus deev luag tej poj niam, los mus muaj ib co corruption noj nyiaj noj txiaj. Mas thaum nej hnov peb hais cov lus no ces tej zaum nej xav tias yog peb tsis nyiam es peb lam los hais ua lus tawm tsam nej cov kev ntseeg ntawd no xwb. Tab sis yog nej yog ib tug uas caum xov xwm, caum xov xwm no mas kuv tsis hais tias yog nej caum li niaj hnub niaj no nej caum xwb na, yog nej yeej tiv tam cov xov xwm no ntev los txij li puag thaum peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no los. Tsis tas li ntawd yog tias nej yog ib tug neeg mus tshawb fawb ces nej pom tau tias cov teeb meem uas muaj nyob rau hauv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces nws yeej muaj ua ntu zus los no na. Mas nws kuj tsis txhais tau tias txhua txhua tus saub church txawm yuav los muaj txoj kev ua phem los yog tias ua tej yam tsis zoo raws li cov teeb meem uas peb paub no. Tab sis ua li peb Hmoob hais tias ib lub quav tsuag puas tas ib tsum hno no na yom, ces yog tias ib ob tug ua xwb los nws puas tas peb pab peb pawg ntawd no na. Tab sis cov kwv tij Hmoob los yog tias cov tib neeg uas mus ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawm mas lawv raug ntxuav hlwb lawm uas peb hu tias indoctrination no lawm. Ces yog li no lawv tsis pom txog tej teeb meem no thiab lawv tsis muab tej teeb meem no coj los ntaus nqi ua ib qho tseem ceeb rau lawv lawm no na. Yog li no hnub no kuv yuav los mus muab cov teeb meem no coj los tham qhia rau peb sawv daws kom peb thiaj paub thiab to taub tias thaum peb los mus tias nej cov saub church no nws muaj kev noj nyiaj noj txiaj, nws muaj kev mus ua plees ua yi, mus deev luag tej poj niam, quav dej quav cawv ntau ntau yam teeb meem no nws yeej muaj tseeb tiag, nws tsis yog tias peb lam tau lam hais coj los mus txob thuam nej xwb. Mas tej teeb meem zoo li no mas pib ntawm cov church loj loj uas lawv hu tias mega church no uas luag muaj tswv cuab txog li kaum txhiab tawm tus rov saud los mus txog ntua cov church me me uas tau muab tshaj tawm rau xov xwm thiab tau muab sau ua keeb kwm teev tseg rau sawv daws. Tab sis nyob rau ntawm peb Hmoob los yog tias peb cov kwv tij Hmoob uas mus qaug rau txoj kev ntseeg no mas peb yuav tsis pom cov teeb meem zoo li no muab sau rau keeb kwm thiab muab tso tawm rau xov xwm pes tsawg. Vim hais tias peb Hmoob mas peb muaj peb ib lub tswv yim hais tias Hmoob rhaub Hmoob tshuaj, Suav rhaub Suav tshuaj no ces txawm muaj rau ntawm cov church Hmoob los lawv muab ua zoo sib hais, muab ua zoo sib daws kom tas xwb ces nws tsis tawm rau tej xov xwm. Tab sis tej teeb meem no yeej tshwm sim rau peb hnov ntawm Hmoob lub community tias yes, Hmoob cov church kiag los nws yeej muaj cov teeb meem no ib yam nkaus no na. Mas tej teeb meem no mas muaj ib co church mas tseem tsis los mus take appropriate action los yog tias los mus daws tej teeb meem no kom tsim nyog kom muaj qab muaj luag muaj paus muaj ntsis. Tsis tas li ntawd tseem muaj tej pab pawg ntseeg mas thaum lawv twb raug tej teeb meem li no lawm los cov tswv cuab ntawm pawg ntseeg ntawd tseem los mus tiv thaiv tus xib fwb los yog tias tiv thaiv tus neeg uas nws cause cov trouble no no na yom. Tej no ua li kuv hais ntawd uas yog thaum koj raug ntxuav hlwb lawm mas koj pom tus neeg ntawd qhov zoo ntau lawm, ces yog li no txawm yog nws ua ib qho phem los qhov ntawd tsis nyob rau koj lub siab lawm, tsis tas li ntawd koj tsis los mus xam pom txog txoj kev ncaj ncees lawm no na. Mas yog li ntawd cov teeb meem no nws yog ib co tim khawv uas peb pheej hais tias nej cov saub church no yog ib co los mus dag noj dag haus, huab noj huab haus, los mus ua plees ua yi, los mus muaj cov sex scandal nyob rau hauv church ntawd ua ntu zus los txog niaj hnub niam no. Ok, cov teeb meem no nws ntev ntev ces kuv yuav tsis muab coj los mus piav kom meej los yog tias kom detail ntawd, rau qhov tias yog ua li ntawd ces nws yuav ntev ntev yuav ntau ntau tas zog na yom. Ces yog li no kuv yuav muab piav kiag tias qhov teeb meem yog dab tsi no xwb na. Es yog nej leej twg ho xav paub qhov meej no los nej los mus tshawb nyob rau hauv online no xwb ces lawv yeej muab tso tag nrho rau hauv no. Xws li thawj thawj qhov no kuj yog ib tug tuam thawj xib fwb lub npe hu ua Eddie Long thiab lub church hu ua New Birth Missionary Baptist Church no nyob rau lub xeev Georgia, uas lawv muaj cov tswv cuab coob txog li 25,000 leej. Yawm xib fwb Eddie Long no kuj tau los mus raug qhov teeb meem iab liam hais tias nws tau los mus sexually abusing plaub tug poj niam, los yog hais tias tau los mus tshub muj tsim txom deev plaub tug poj niam, ib tug ntawm plaub tug no nyuam qhuav muaj 17 lub xyoo xwb no na. Qhov txuas ntxiv no yog ib tug xib fwb lub npe hu ua Henry Lyons no, uas nws kuj tau raug xaiv los mus ua tus coj rau lawv lub koom haum National Baptist Convention, uas nws yog ib lub koom haum uas loj tshaj plaws ntawm cov neeg dub nyob teb chaws Amelikas no. Nyob rau xyoo 1999, yawm xib fwb no tau raug lub txim uas dag uas lawv hu tias fraud no, thiab tau los mus nyiag nyiaj ntau lab dollar uas tshooj xov xwm Tampa Bay Times no muab tshaj tawm. Mas tom qab thaum nws tau raug tawm hauv tsev loj cuj los lawm, tshooj xov xwm no kuj tau los mus report los yog tias tshaj tawm hais tias nws tau muab nyiaj tawm ntawm ib lub church nyob rau nram Tampa ntawd lawm ntau lab dollar. Tsis tas li ntawd tom qab ntawd nws kuj tau los mus tsa ib lub church, tab sis mas tej xov xwm nyob rau hauv zej zog hauv kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias lawv kuj tau muab nws ncaws tawm ntawm nws lub church tshiab ntawd lawm thiab no yom. Tus txuas ntxiv no yog ib tug xib fwb lub npe hu ua T.D. Jakes no, uas nws yog ib tug xib fwb uas los mus qhia Vajtswv txoj lus rau saum TV ntawd, thiab nws tseem yog ib tug tuam thawj xib fwb uas nyob rau hauv Potter's House. Mas yawg xib fwb no kuj tau raug iab liam nyob rau social media los yog tias nyob hauv TikTok hauv hais tias nws tau mus koom rau cov party uas nws muaj kev sib daj sib deev, uas yawg Diddy Combs yog tus los mus host los yog tias los mus tuav cov party no. Tab sis yawg kuj tau los mus pab tib xej hais tias yawg tsis tau ua li ntawd no. Qhov txuas ntxiv no kuj yog ib tug poj niam dub uas nws los mus qhia Vajtswv txoj lus nyob rau saum TV thiab lub npe hu ua Jonita Bynum no, uas nws tau raug txhom yeeb vim nws tau raug ib qho teeb meem nyob rau hauv xam, tab sis mas nws tsis mus daws nws qhov teeb meem ntawd ces lawv kuj tau ua ntawv tau muab nws txhom. Tsis tas li ntawd xam tseem kuj tau muab nws nplua txog 140 txhiab no na. Tus txuas ntxiv no los kuj yog ib tug xib fwb los mus qhia Vajtswv txoj lus nyob rau saum TV thiab, uas nws yog ib tug muaj koob nrov npe los yog hais tias popular rau nws qhov lawv hu tias Miracle Crusade no, uas nws yog ib qho uas nws tau los mus aws hais tias nws muaj peev xwm los siv sab ntsuj plig no los kho mob, uas lawv hu tias spiritual healing no no na yom. Mas yawg xib fwb no kuj tau raug sawv daws thuam hais tias nws yog ib tug uas tau los mus nyob ib lub neej uas muaj txiag nplua nuj heev. Tsis tas li ntawd nws tseem raug lub company hu ua Lake Mary Publishing Company no foob yeeb vim nws tau los mus muaj kev ua nkauj ua nraug nrog ib tug neeg ua hauj lwm ua ke nrog nws uas nws yeej muaj koob muaj npe thiab lub npe hu ua Paula White no. Ces yog li no lub company no tau los mus foob nws no mas yog vim qhov lawv hu tias morality clause violation in contract no na. Tej zaum lub company no yeej muaj ib daim contract ib daim ntaub ntawv cog tseg hais tias kom nws yuav tsum tsis txhob mus muaj kev sib daj sib deev nrog rau cov fellow los yog tias cov tib neeg uas tuaj ua hauj lwm nrog nws ntawd no, tab sis mas nws tsis ua raws li daim ntawv no uas nws tau los mus muaj kev sib daj sib deev los yog tias kev ua nkauj ua nraug nrog ib tug poj niam uas tuaj ua hauj lwm nrog nws ntawd, ces qhov no lawv thiaj foob nws no na. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib tug poj niam Amelikas dawb uas muaj koob muaj npe heev thiab uas nws tau los mus qw Vajtswv txoj lus nyob rau saum TV thiab. Tus poj niam no lub npe hu ua Joyce Meyer no. Ces yog li no nws tus top security los yog tias tus neeg los mus saib kev ruaj ntseg tseem ceeb tshaj plaws rau nws pab pawg ntawd lub npe hu ua Christopher Coleman no kuj tau mus tua nws tsev neeg. Yog li ntawd tsev neeg kuj tau mus foob Joyce Meyer qhab nab los yog tias nws qhov ministry ntawd, uas tsev neeg no tau los mus cam hais tias Joyce Meyer pab pawg ntawd yuav tsum paub tias yog Christopher Coleman no mas nws muaj kev ua plees ua yi nrog lwm tus poj niam lawm es lawv tsis qhia rau nws poj niam. Yog li no nws cia li los muab nws poj niam thiab nws tus tub nkawd tua pov tseg kom nws tau dim es nws tau mus nrog nws tus hluas nkauj nyob no na. Ces qhov no yog ib qho uas Joyce Meyer pab pawg no lawv tau npog lawv tsis qhia rau tsev neeg no, ces yog li thiaj muaj cov xwm txheej no, ces lawv thiaj foob nws no. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no los kuj yog ib tug tuam thawj xib fwb uas nws los mus qw qhuam dab Yahweh nyob rau saum TV thiab. Nws lub npe hu ua Jimmy Swaggart no, uas nws pheej tau mus thaij duab nrog ib tug niam ntiav. Tsis tas li ntawd nws tseem los mus raug cov teeb meem uas lawv hu tias sexual misconduct no, uas ib yam li yog tias koj no mus muaj kev sib daj sib deev tsis ncaj ncees los yog tias koj mus deev luag tej poj niam no los mas. Ces yog li no yawm Jimmy Swaggart no kuj tau los mus lees tias yes, nws yeej tau ua tej ntawd tiag, yog li no nws thiaj tau tawm nws tus xib fwb. Tus txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib yawg uas los mus tsim lub Hillsong Church no nyob rau sab teb chaws Australia thiab ncau tuaj rau sab teb chaws Amelikas no, lub npe hu ua Brian Houston no, uas tau los mus raug qhov teeb meem hais tias nws coj tsis ncaj rau cov poj niam nyob rau nws pab pawg ntseeg ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem raug qhov teeb meem uas nws tau raug tam luaj no xwb, nws hais txog ntawm ib qho child sexual abuse los yog tias ib qho kev tshuab muj tsim txom ntawm txoj kev sib daj sib deev rau ib tug me nyuam. Yog li no nws kuj tau tawm tus xib fwb nyob rau ntawm lub church no. Tsis tas li ntawd, ib tug qub tuam thawj xib fwb lub npe hu ua Carl Lentz nyob rau lub Hillsong Church no nyob rau sab New York ntawd los kuj tau raug qhov teeb meem lawv hu tias moral failure no, uas nws yog ib qhov teeb meem uas koj twb muaj poj niam lawm los koj pheej mus tham hluas nkauj thiab pheej mus muaj kev sib daj sib deev nrog lwm tus poj niam no na. Qhov teeb meem txuas ntxiv no yog ib tug xib fwb nyob rau hauv lub church hu ua Victory Christian Center no, lub npe hu ua Douglas Goodman no, uas tau los mus raug qhov teeb meem ntxias ib co poj niam deev. Yog li no nws kuj tau raug lub txim no thiab raug muab coj mus kaw tom qhov taub tau 3 xyoos ntau. Tom qab ntawd lawv lub church no kuj raug muab kaw lawm. Qhov teeb meem txuas ntxiv mus kuj yog ib qho teeb meem nyob rau hauv lub church hu ua Chapel Hill Harvester Church, uas nws yog ib qho teeb meem hais txog saum txoj kev sib daj sib deev ntawd thiab los yog tias sex scandal lawm. Nyob rau xyoo 2007 lawv tus xib fwb uas nws twb muaj txog li 80 lub xyoo lub npe hu ua Earl Pack no kuj tau los mus qhia tawm nws qhov secret hais tias nws tau los mus deev nws ib tug niam tij los yog tias nws ib tug niam ntxawm lawv hu tias brother's wife no, thiab nws ib tug tub xeeb ntxwv ib tug nephew uas hu ua D.E. Pack no. Qhov D.E. no mas tej zaum lawv lam muab tso rau xwb na, lawv tsis xav qhia lub npe tseeb ces lawv lam muab ob tug ntawv no tso rau xwb. Tsis tas li ntawd xwb kuj tseem muaj ntau tus poj niam tawm los mus hais tias lawv kuj tau raug yuam kom los mus sib daj sib deev nrog rau yawg xib fwb Earl Pack no thiab ntau tus coj nyob rau hauv lub church no thiab. Qhov txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib qho uas yog tus xib fwb los mus qw dab Yahweh txoj lus nyob rau saum TV thiab lub npe hu ua Creflo Dollar no thiab lub Christian World Changer Church. Mas yawg xib fwb no kuj tau los mus hais kom nws cov tswv cuab no yuav tsum donate 300 dollar tau ib tug neeg los mus rau nws yuav ib lub nyab hoom uas yog raug nyiaj txog li 65 lab dollar ntawd, ces ua rau lawv no tau los mus tawm tsam thiab txob thuam yawg xib fwb no loj. Dua li ntawd lawm nws kuj tau raug ntes yeeb vim nws tau los mus ua phem rau nws tus ntxhais muaj hnub nyoog 15 lub xyoos. Raws li xov xwm hais tawm tus xib fwb no kuj tau los mus muab nws tus ntxhais 15 lub xyoos ntawd xuas nrig ntaus thiab muab zawm caj pas, yog li no nws thiaj raug lub txim ntawd. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no yog ib tug tuam thawj xib fwb lub npe hu ua Joe Barron no uas yog nyob rau hauv lub church hu ua Prestonwood Baptist Church no, uas yawg xib fwb no kuj tau raug lub txim lawv hu tias online solicitation of minor, uas yog ib qho uas tam luaj cuab seb cov txiv neej laus lawm lawv puas mus thab tej me nyuam ntxhais nyob rau hauv online no. Mas yawg xib fwb no kuj tau tsav tsheb ze li 200 mais mus rau ntawm ib tug me nyuam ntxhais lub tsev, ces yog li no tam luaj thiaj kuj tau muab nws txhom. Tam luaj tseem nrhiav tau tias nws nqa ib lub webcam uas nws yog ib lub koob thaij uas txuas rau lub computer es koj thaij duab ces tej duab ntawd nkag nplo rau koj lub computer ntawd, thiab nws nqa ib co hnab looj uas yog cov condom ntawd thiab no na yom. Ces yog li no yawg xib fwb no tseem raug tam luaj qhov kev cuab no thiab, mas nej xav tias yog nws twb raug tam luaj qhov kev cuab no lawm es tej qho uas nws tsis tau raug ntawd no nws twb ua pes tsawg zaus los lawm no. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no kuj yog yawg tuam thawj xib fwb muaj koob muaj npe nrov lub npe hu ua Joel Osteen no nyob rau hauv lub church hu ua Lakewood no nyob rau hauv lub nroog Houston, Texas. Tom qab thaum muaj kob cua doj cua dub Hurricane Harvey no los raug rau lub nroog Houston lawm ces yawg Joel Osteen thiab nws pab pawg ntawm Lakewood Church no lawv kuj tsis kam qhib qhov rooj los mus pab cov tib neeg uas raug qhov teeb meem no. Yog li no neeg thiaj tau los mus txob thuam lawv loj. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no kuj yog tus poj niam uas los mus qhuab qhia Vajtswv txoj lus lub npe hu ua Paula White no, uas yog tus xib fwb Benny Hinn no tau muaj kev ua nkauj ua nraug nrog, kuj tau raug foob yeeb vim tus poj niam Paula White no nws los mus txeeb ib lub church no na yom. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib yawg evangelical pastor lub npe hu ua Ted Haggard no, uas nws tau los mus raug qhov teeb meem hu ua sex scandal los yog tias kev sib daj sib deev nyob rau xyoo 2006. Ib tug txiv neej lub npe hu ua Mike Jones no kuj tau los mus qhia tawm tias yawm xib fwb Haggard no kuj tau yog ib tug neeg uas muaj kev sib daj sib deev los tau ntau xyoo lawm, nrog rau nws thiab tseem tau los mus siv yeeb siv tshuaj los yog cov lawv hu tias crystal meth no tim ntsej tim muag ntawm nws pom kiag no no. Qhov txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib yawg Saub uas los mus qw dab Vajtswv dab Yahweh no rau saum TV thiab uas yog ib tug muaj koob muaj npe nrov lub npe uas Jim Bakker no, uas nws tau los mus raug cov teeb meem uas yog sexual abuse thiab fraud no, uas yog tej kev uas nws tau mus qhuab yuam lwm tus sib daj sib deev thiab txoj kev dag kev haub kev ntxias ntawd. Xws li nyob rau xyoo 1987, yawg Bakker no tus secretary kuj tau tawm los mus hais tias yawg tau los mus muab nws mom deev thiab tau los mus muab drug los yog tias yeeb tshuaj ntawd rau tus poj niam no. Tom qab ntawd nws kuj tau raug qhov teeb meem no thiab tau raug coj mus kaw txog 45 lub xyoos. Tom qab ntawd lawv kuj muab ib yawg xib fwb tshiab lub npe hu ua Jerry Falwell no coj los mus hloov yawg Jim Bakker ntawd. Ces yawg xib fwb tshiab no kuj tau hais tawm hais tias yawg Jim Bakker no mas yog ib tug cancer loj tshaj plaws rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus tau 2000 lub xyoo no. Tus txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib yawg xib fwb lub npe hu ua Bill Goldhart no, uas nws kuj yog ib tug muaj koob muaj npe nrov nyob rau ntawm nws qhov chaw qhuab qhia hu ua Goldhart Institute of Basic Life Principles. Tab sis nyob rau xyoo 2014 kuj muaj txog 30 tus poj niam tawm los mus iab liam nws hais tias nws tau los mus qhuab yuam mom lawv deev. Mas nyob rau ntawm peb tug poj niam no muaj ib co tseem yog underage los yog hais tias tsis tau puv hnub nyoog. Mas cov allegation no nws include sexual harassment, inappropriate touching, molestation and rape, uas yog koj mus coj tus cwj pwm mus hais lus kom muaj kev sib daj sib deev thiab mus qhuab yuam deev lwm tus. Yog li no yawg xib fwb no thiaj raug muab ncaws tawm. Qhov teeb meem txuas ntxiv no kuj yog ib tug xib fwb ntawm cov neeg Nyij Pooj lub npe hu ua Shoko Asahara no, uas nws tau los mus raug qhov teeb meem uas nws los muab cov poj niam mus caum nws ntawd deev coob leej coob tus. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem mus muab cov poj niam nws tau mus sib daj sib deev ntawd cov plaub ntawm lawv lub pawj dob coj mus tso rau ib co hwj iav uas yog cov glass bottles ntawd. Dua li ntawd lawm, nyob rau xyoo 1995 nws tseem yog tus mastermind los yog tias tus los mus tawm lub tswv yim tseem ceeb ntawm qhov gas attack nyob rau hauv Tokyo subway ua rau 13 leej neeg tau tuag thiab ntau leej tau raug mob. Yog li ntawd poob los rau xyoo 2004 nws kuj tau raug lub txim uas yog muab tua pov tseg, ces yog li ntawd xyoo 2018 lawv kuj tau muab nws tua lawm. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no yog ib tug neeg lub npe hu ua Tony Alamo uas yog ib tug fundamentalist uas yog cov neeg uas ntseeg ntseeg quav quav dab Vajtswv Yexves ntawd. Nyob rau xyoo 1982 nws tus poj niam kuj tau tuag, ces yog no yawg txawm muab yawg tus poj niam lub cev khaws tseg thiab los mus aws hais tias nws tus poj niam mas yeej yuav sawv rov qab los nkaus xwb no. Poob los rau 2009 nws kuj tau raug txim txog li 175 lub xyoo, yeej vim nws tau muaj kev qhuab yuam sib daj sib deev rau lwm tus, tau los mus thauj cov ntxhais tsis tau muaj hnub nyoog los mus hla cov lav los mus sib daj sib deev. Nws tau los mus yuav ib tug me nyuam ntxhais muaj 8 lub xyoo thiab tseem tau los mus mom deev ntau ntau tus poj niam. Qhov txuas ntxiv no kuj yog ib tug evangelical pastor nyob rau nram Florida dav uas muaj koob ntov npe heev uas nws lub church no muaj txog li 25,000 tus tswv cuab nyob rau hauv, thiab yawg President George W. Bush kuj tau los mus saib yawg lub church tib si. Tab sis poob rau xyoo 2014 nws kuj tau tawm los mus lees tias nws yeej tau los mus muaj kev sib daj sib deev nrog ntau leej poj niam, tsis tas li ntawd nws kuj tseem yog ib tug uas quav cov neem liab qab thiab. Tsis tas li ntawd xwb, xyoo 2017 nws tseem raug iab liam hais tias nws tau los mus mom deev ib tug me nyuam ntxhais muaj 4 xyoos xwb. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no yog yawg xib fwb lub npe hu ua Dave Reynolds no, uas nws yog ib tug xib fwb nyob rau lub Cornerstone Bible Fellowship Church nyob rau lub xeev Arkansas. Lawv tau txhom tau nws uas yog ib tug nyiam saib cov child sexual abuse material no, uas yog tej ntaub ntawv tej duab tej video uas yog los mus hais txog txoj kev uas qhuab yuam deev cov me nyuam yaus. Xyoo 2016 yawm xib fwb no kuj tau raug lub txim los yog tias charge rau 70 counts los yog tias 70 qhov uas nws tau muaj cov child sexual abuse material ntawd no na. Qhov txuas ntxiv tom ntej no yog yawg xib fwb lub npe hu ua Doug Phillips no uas nws yog ib tug president rau Vision Forum Ministry no. Tab sis xyoo 2013 ntawd nws kuj tau raug yuam kom tawm tus coj yeej vim nws muaj sexual abuse thiab assault against ib tug ntxhais uas nyuam qhuav muaj hnub nyoog 15 xyoos xwb. Ntau ntau xyoo tom qab ntawd nws kuj tseem kom tus poj niam no los nrog nws nyob thiab los ua nws ib tug nanny. Nanny mas nws yog tus los mus qhuab qhia koj tej me tub me nyuam thiab take care koj tej ntawd. Ces yog li no tus poj niam no kuj tau tawm los mus hais tias qhov abuse los yog tias qhov qhuab yuam nws ntawd kuj tau muaj txuas ntxiv ua ntu zus los. Qhov txuas ntxiv no yog ib tug neeg lub npe hu ua Mike Hintz no, uas nws yog ib tug youth counselor nyob rau First Assembly of God Church nyob rau lub nroog Des Moines lub xeev Iowa ntawd. Nyob rau xyoo 2004 nws kuj tau los mus support txhawb nqa yawg George W. Bush los ua tus president, thiab nws kuj tau tawm los mus hais tias nws yuav los mus tawm tsam hais txog ntawm txoj kev rho me nyuam thiab txoj kev ua neem liab qab ntawd. Tab sis tib xyoo ntawd thiab nws kuj tau raug qhov teeb meem hais tias nws tau los mus deev ib tug me nyuam ntxhais muaj 17 lub xyoo, ces yog li no lawv thiaj muab nws ncaws tawm. Qhov txuas ntxiv no yog ib tug xib fwb lub npe hu ua Brad Jared Monroe, muaj 39 lub xyoo, uas yog ib tug associate pastor nyob rau Heritage Baptist Church nyob rau Arlington, Texas, kuj tau raug lub txim rau qhov lawv hu tias yog child exploitation no, uas yog ib qho uas lawv muab koj lem na, ua li kuv pheej hais rau nej tias thaum lawv muab nej haub nej ntxias muab nej ntxuav hlwb lawm ces lawv thiaj caij tsuj tau nej, lawv thiaj lem tau nej, lawv thiaj muab nej yuam rau li qhov lawv siab nyiam kom benefit rau lawv no na. Qhov teeb meem txuas ntxiv no kuj yog ib yawg xib fwb uas nws tau los mus tsa tau ib lub tuam thawj tshawj loj heev nyob rau lub xeev Texas, tau tuaj mus deev ib tug me nyuam ntxhais nyob rau lub xeev Oklahoma uas twb tau ntev los lawm, tab sis nws kuj tseem tau raug lub txim rau xyoo tas los no yog 10 xyoo, lawv hu tias suspended sentence, thiab tau mus nyob hauv tsev loj cuj yog 6 lub hlis. Qhov teeb meem txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib yawg Christian apologist los yog tias ib tug tub txawj tub ntse ntawm tsoom tshawj uas los mus tiv thaiv tshawj ntawd, lub npe hu ua Dennis D'Souza no, nws kuj tau raug ib qho teeb meem nyob rau hauv tsoom fwv. Mas yawg no yog ib yawg tub txawj ntse uas los mus tiv thaiv tsoom tshawj nyob rau sab pawg ntseeg uas yog cov Catholic ntawd. Yawg kuj tau los mus debate los yog tias sib cav nrog cov tub txawj tub ntse uas nws tsis yog tshawj sab ntawd ua ntu zus los nrog coob coob tus xws li yawg Bart Ehrman, Dan Barker, Christopher Hitchens thiab lawv coob coob tus ntawd. Tab sis yawg tau los mus commit ib qho violation uas yog yawg tau muab txog li 10 txhiab dollar ntawd coj mus pab rau ib qho Senate campaign uas nws tsis raug kev raug cai. Xws li nws muab 10 txhiab nyiaj no rau lwm tus neeg ua lwm tus npe coj mus pab rau qhov Senate campaign ntawd. Ces yog li no qhov no yog ib qho yuam txoj cai uas lawv hu tias Federal Election Campaign Act no. Ces yog li no lawv kuj muab nws rau txim nyob 8 lub hli ntawm qhov lawv hu tias Community Confinement Center no thiab 5 xyoos nyob rau probation. Yawg no mas nws yog ib yawg neeg India, cov neeg nyob rau sab teb chaws India ntawd tuaj rau teb chaws no. Yog li ntawd cov teeb meem zoo li no mas yog peb yuav muab tham ces yeej ntau heev, yeej tham tsis paub tas li na. Tab sis kuv tsuas muab npaum no qhov coj los tham ua piv txwv rau peb paub xwb. Qhov kuv muab tej no tham ces kuv tham qhia rau nej tias nws tsis yog peb cov no nyob nyob peb yuav cia li xav los mus hais tias, u, nej txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas nej cov saub tshawj mas niam noj nyiaj noj txiaj, niam deev luag tej poj tej sev, niam ua plees ua yi, qaug dej qaug cawv. Nws tsis yog peb lam hais xwb, tab sis nws yeej muaj tseeb tiag tiag ua ntu zus los. Mas xuam ntau ntawm cov xib fwb kuv muab tham no ces twb yog tib co uas muaj koob muaj npe nrov uas muaj nyiaj muaj txiaj, tau meej mom thiab muaj tswv cuab coob heev nyob rau lawv cov tshawj xwb no na yom. Mas tus cwj pwm zoo li no ces twb qhia tau rau peb tias yog tias muaj ib niag dab Vajtswv Yexus nyob saum ntuj ntsia ntsoov peb txoj kev ua neej ces txoj niag kev ntseeg no twb tuag lawm ntev, vim tias cov niag neeg no nws twb ua phem ua qias los lawm ntev los lawm ntau lawm na. Ces yog li no either tsis muaj tus dab Vajtswv, dab Yahweh, dab Yexus ntawd ntsia ntsoov peb txoj kev ua neej, lossis tus dab ntawd nws tsis khe txog tsis xom cai txog tej no es thiaj cia neeg no ua phem ua qias los txog niaj hnub nim no. Es cov tib neeg no lawv twb yog ib co coj, lawv twb yog ib co muaj koob muaj npe, ib co uas los mus qhuab qhia sawv daws, tab sis lawv tseem rov qab los mus ua phem ua qias rau sawv daws no na. Mas yeej vim tej teeb meem no muaj ntau ua ntu zus los no peb thiaj hais tau tias txoj kev ntseeg no nws tsis yog ib txoj kev ntseeg yuav dawb huv npaum nkaus li cov xib fwb uas tuaj khos xab nas rau peb ntawd na. Mas kom peb to taub tias peb tib neeg no ces yim tau meej mom, yim muaj nyiaj muaj txiaj ces yim muaj plhus, ces yim xav tau kev sib daj sib deev, yim xav tau kev huab noj huab haus, yim xav tau hwj chim, yim xav tau meej mom ntxiv no xwb na. Mas yog tias muaj ib tug dab ncaj ncees tiag tiag raws li lawv qhuas lawv tus niag dab Yexus thiab niag dab Yahweh no ces ob niag dab no twb los mus txwv tej no tag huv lawm, tej no twb tsis muaj los txog niaj hnub nim no lawm. Yog li no sawv daws yuav tsum muaj paj hlwb qhib qhov muag los ntsia tib neeg no ua neej es kom sawv daws thiaj ceev faj tau es thiaj tsis raug tej teeb meem zoo li no no na yom. Ok, qhov txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav muab ib qho neej neeg ntawm ib tug txiv tsev tuaj tham rau tus Sister Nancy Yaj channel tham dab neeg ntawd tso ua ib qho kev kawm kev paub qhia rau peb hais txog nws txoj kev txom nyem uas nws tau mus ua dab Vajtswv tes hauj lwm nyob rau nram tshawj ua rau nws tsev neeg kuj tau txom nyem muaj kev nyuaj siab ntau yam coj los tso qhia taw rau peb hais tias qhov peb pheej hais tias nej mus tshawj ntawd mas yog nej mus txhawb tshawj xwb, nej mus mas nej yeej poob nyiaj poob txiaj, nej yeej poob 1/10. Yog yuav muab suav tas ces twb tsis yog 1/10 xwb, tseem yog ob peb feem kaum no na. Yog li no yog tias nej nyiam caum lawv cov tham neej neeg li Nancy Yaj thiab niam Ntsuab Teev lawv ob peb tug ntawd ces nej yeej hnov cov neej neeg uas lawv muab tham tawm li no. Tsis tas li ntawd xwb, tseem muaj cov neej neeg ntau uas yog lawv tham tawm txog cov niag tsev nyob teb chaws Amelikas no muaj dab thiab no na yom. Ces thiaj ua li kuv hais rau nej ntawd, yog peb muab tej no coj los mus xyuas no ces peb thiaj li paub hais tias, o, tsis muaj ib niag Vajtswv nyob qhov twg los pab leej twg hlo li na. Es thaum peb ua neej nyob peb qhov muag ntsuab xiab, peb muaj txoj sia, muaj nqaij muaj tawv, muaj roj muaj ntshav, peb toob kas noj toob kas haus, peb toob kas nyiag txiag siv no, twb tsis muaj tus dab Vajtswv dab Yahweh los pab peb lub sij hawm no lawm es peb tseem tos hais tias ub peb tuag mas nws mam pab peb no es nws puas pab peb tau qhov twg lawm? Yog nws pab peb mas nws yeej pab peb thaum peb txoj kev ua neej no li lawm mas peb thiaj cia siab tau tias yav tej zaum nws yuav pab peb rau thaum peb tuag thiab no pob. Tab sis thaum peb tseem ua neej nyob no twb tsis muaj nws pab peb es peb ho mus cia siab tias ub peb tuag ces nws yuav pab peb. Qhov ntawd ces tsuas yog peb vwm rau txoj kev xiam hlwb, txoj kev uas luag muab peb lub hlwb no haub muab ntxias no xwb na. Mas yog nej mus church mas kev mus church mas kev poob nyiaj ntau na, nws tsis yog ib me os. Xws li thaum nej mus txog nram church mas lawv muab nej cais ua peb pawg, ces tus txiv nws mus rau nws ib pawg lawm ces pawg ntawd yog pawg txiv tsev. Tus niam nws mus nws ib pawg lawm rau lawv pawg niam tsev. Ces nej cov me nyuam ces nws mus nws ib pawg lawm rau cov me nyuam no na. Ces yog li no txiv tsev muaj txiv tsev nyiaj, niam tsev muaj niam tsev nyiaj. Txhais tau tias koj yog ib tug txiv tsev ces koj yuav tau mus tso nyiaj rau pawg txiv tsev ntawd. Koj yog tus niam tsev los nws yuav tau mus tso nyiaj rau nws pawg niam tsev ntawd. Ho koj cov me nyuam los koj tau muab nyiaj coj mus rau lawv tso nyiaj rau ntawm cov me nyuam ntawd ntiag tug. Dhau ntawm cov nyiaj no lawm mas nws tseem muaj cov nyiaj siab dawb thaum koj los mus nyob rau hauv hoob loj loj uas lawv los khos xab nas ntawd ces lawv piav kiag ib ob nyuag nqe Vaj Lug Kub rau koj mloog xwb ces lawv cev hnab los sau nyiaj ntag no na. Mas muaj tej hnub mas lawv tseem sau txog ob zaug nyiaj os. Ib zaug no mas lawv sau rau hauv lawv lub tshawj hauv, ho ib zaug no mas lawv sau mus pab lawv lub hauv paus koom haum Hmoob no na yom. Tsis tas li ntawd tseem muaj tej zaum uas lawv sau mus pab rau lawv cov tub tshaj moo zoo tom hauv paus koom haum Hmoob. Tej zaum mas tseem muaj lawv sau mus pab rau cov tub tshaj moo zoo hauv hauv paus koom haum Amelikas loj ntawd mus txawv teb chaws. Dua li ntawd lawm lawv tseem sau nyiaj los mus pab cov program nyob rau hauv lub tshawj ntawd. Lawv tseem sau nyiaj los mus yuav tej nyuag kheeb doos tis, tej nyuag music ntawd thiab ntau ntau yam nyob rau ntawm lub tshawj ntawd seb lawv muaj dab tsi, lawv muaj cov program dab tsi dab tsi nyob hauv ces cov no ces nyiaj tag nrho huv xwb. Tsis tas li ntawd tej zaum muaj tej tug xib fwb tuaj lwm qhov chaw tuaj saib lub tshawj ntawd tuaj qhuab qhia hais ib qho nyuag lus xwb los lawv tseem sau nyiaj pab tus xib fwb ntawd thiab. Ces nyob rau hauv tshawj no mas nws muaj nqi tshawj them, muaj nqi dej nqi taws them. Tsis tas li ntawd sawv daws tseem yuav tau tso nyiaj kom tau mus yuav tej nyuag khoom txom ncauj li coffee los qhob noom los noj los ntau ntau yam dej haus tej no thiab. Ces thaum lawv sau cov nyiaj no tag tsis txaus lawv tseem los mus ua ib co fundraising nyob rau hauv lawv lub tshawj saud los muag fawm muag qhaub poob rau sawv daws kom sawv daws no pab rau lawv thiab no na. Mas lawv muaj ntau ntau qhov program nyob rau hauv, yeej tsis muaj ib tug xib fwb yuav los hais tias ub xyoo no peb cov program no ntau dhau lawm ces peb yuav muab txo kom peb cov tswv cuab no txhob tau poob nyiaj ntau ntau. No, tsis muaj li, tsuas muaj lawv tsuj zuj zus cov program ntawd ntxiv nkaus nkaus xwb. Nrog rau ntau ntau yam tej zaum kev sib tham xwb los lawv yuav yuav nyiaj ces lawv sau nyiaj thiab. Ho koj tus xib fwb ntawd mus vacation mus ncig ua si xwb los sawv daws yuav tau sau nyiaj pab nws, muab rau nws coj mus ncig ua si thiab no lauj yom. Mas kev poob nyiaj rau hauv church mas yog muab hais los mus ces thiaj ua li kuv hais ntawd, twb tsis yog poob 1/10 xwb, yog ob peb feem kaum na. Tej no tsis yog peb cov no lam dag rau nej xwb na, tej no peb mus through tas huv huv lawm na, peb paub tas huv huv lawm na. Tsis yog peb nyob nyob es peb tsis tau mus pom dua, peb tsis tau mus koom nrog cov church no, peb tsis tau yog ib tug tswv cuab, ib tug member ntawm church es peb tsis paub na. Mas yog li no yog thaum peb muab ua zoo saib ces nws tsis yog tias koj mus church es church pab koj, tab sis yog koj mus pab church xwb no na. Es yog li no kuv muab zaj no tham ua ib qho kev kawm, ib qho kev paub, ib qho kev ceeb toom qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws es nej cov tsis tau mus ntseeg church thiab nej cov uas tseem tsis tau paub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los kom nej to taub thiab paub thiab pom zoo li no. Es yog li no kuv mam li ntsib nej rau lwm daim video. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, nyob zoo peb txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua. Qhov zoo tshaj plaws yog peb thev khe peb tus kheej kom peb muaj txoj kev noj qab nyob zoo, kom peb tau txoj kev kaj siab nrog peb tsev neeg ces qhov ntawd yog qhov zoo dua ntais. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Es zaj ntawm no no mas muab los rau ntawm ib tug me txiv tsev, mas nws hu xov tooj tuaj rau kuv mas nws hais li no: Niam tais Ci Nplam, thov koj zam txim rau kuv thiab na, rau qhov kuv los kuv yeej muaj muaj kev nyuaj siab, tsis paub xyov yuav ua li cas. Kuv ntseeg tau thiab kuv paub tau hais tias txawm li cas los koj yeej yog ib tug neeg paub ntuj thiab. Kuv mloog mloog koj cov dab neeg koj yeej hais, mas kuv yuav muab kuv zaj no tuaj rau koj hais, es thov koj qhov opinion, koj xav li cas thiab koj cov uas fan uas tuaj mloog mloog hauv no seb lawv xav li cas. Es kuv lub neej mas zoo li ntawm no na. Kuv yog ib tug uas thaum ub mas yeej tsis tau paub Vajtswv tiam sis kuv los ntsib kuv tus poj niam na, ces nws yog ib tug neeg ntseeg ntuj. Ces kuv cia li los nrog nws nyob, kuv los yuav nws ces kuv cia li nrog nws mus tshawj lawm. Kuv cov kwv tij, kuv niam kuv txiv los mas tseem coj kev cai qub tag nrho. Ces kuv los nrog nws nyob es wb los ua neej no mas, wb ob niam txiv no mas, kuv tus poj niam ntawd mas nws yog ib tug neeg uas ntseeg ntseeg Vajtswv kawg na, mas wb ob leeg mas ntseeg ntseeg Vajtswv es thaum yus hluas hluas ces yus kuj tsis paub tab dab tsi thiab, tiam sis ua cas thaum yus los ua ib tug txiv tsev yus laus zuj zus lawm, mas nyob rau hauv tshawj mas lawv hais tias kom koj yuav tsum muab 10 percent nyiaj cov koj khwv tau mas yuav tsum muab coj mus ua Vajtswv tes dej num. Wb ob niam txiv no wb khwv nyiaj tau ntau tau tsawg lawm wb yeej muab ib feem kaum ntawd coj mus tso rau hauv tshawj na. Tsis tas li ntawd, thaum yus los ua paub tab yav laus no yus ua ib tug coj lawm, mas tau ib txoj hauj lwm mas peb cov no mas xyov li lauj, lawm tas lub neej mas muab tej me nyuam kaw tso rau hauv vaj hauv tsev, es yus thiab yus tus niam tsev mas yeej mus ua Vajtswv tes dej num tas mus li. Ces wb cov me nyuam ces yeej kawm ntawv tas high school thiab xwb, kuj tsis muaj ib tug hais tias niam yuav ua li ub li no thiab thaum yau na, tiam sis nim no lawv loj tuaj na, lawv yeej tsis kam nrog wb mus tshawj li. Thaum me mas muab khoom mas mus na, nim no lawv yeej tsis kam mus tshawj li lawm. Poj niam los tsis kam yuav, txiv los tsis kam yuav li, cia li nyob hlub hluav hlub hluav. Es yus thov Vajtswv npaum li cas rau lawv, thov ntuj npaum li cas los cov me nyuam no zoo nkaus li zoo lub niag pob ntoo xwb, mus ua hauj lwm nyuaj dob peb dig, ib sij muaj ib qho teeb meem, ib sij muaj ib qho teeb meem, ces tej me nyuam no muaj muaj depression thiab. Ces kuv tus poj niam nyuaj nyuaj siab ces kuv tus poj niam no cia li mob mob hlwb ces ntshav siab ces noj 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 tshuaj ces mus tsis tau hauj lwm li. Ces thaum kawg ces los noj nyiaj SSI, ces los nyob hauv vaj hauv tsev xwb. Los nyob ces tsis mus SSI tsis ua li cas thiab ces rog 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 ces mus kev tsis tau ces tej hauv caug no ces mob tas li. Ces nim no ces kuv tus poj niam ces cab laub lawm xwb na. Los kuv yeej tseem mob mob siab ua Vajtswv tes dej num kawg nkaus li. Ces kuv muaj muaj teeb meem li ntawm no, ces xib fwb lawv yeej thov thov ntuj pub rau kuv kawg. Los xyov, tej tsam ces yus muaj kev nyuaj siab dhau lawm, nyiaj los tsis txaus siv, yuav tsis tau lub fais rau yus tej me nyuam. Es yus ua ib sim neej laus li na, tej nyiaj tej txiaj coj mus ua Vajtswv tes dej num ib feem kaum lawm. Qhov ntawd mas yog cov muab xwb, yus lub caij nyoog coj mus ua Vajtswv tes dej num tag, es yus yeej yuav tsis tau ib lub tsev hais tias yog yus lub es lub no yus yuav tau tsev li. Es kuv cov kwv cov tij uas tseem coj kev cai qub, lawv muaj vaj muaj tsev tag, wb ob niam txiv no ces wb mus ntseeg Vajtswv lawm ces wb tsis muaj vaj muaj tsev li ho, xauj tsev nyob xwb. Ces twb xauj tsis tau tsev nyob, credit los nim no tsis tshua zoo thiab, ces wb tseem xauj kuv ib niag tij laug lub niag tsev nyob xwb. Es kom xib fwb lawv thej xab nam los lawv yeej txawj txawj hais kawg, tiam sis ua cas es kuv muab ntsia ua cas kuv thiab kuv tus poj niam wb mob siab ua Vajtswv tej dej npaum no. Muaj mob los muaj, me nyuam los tsis mloog lus, txom nyem los txom nyem. Tiam sis nyob rau peb lub tshawj ntawd muaj ib co, lawv twb tsis ua Vajtswv tes dej num sab npaum li peb cov kuv wb ob niam txiv lauj. Tus coj los luag tsis kam ua, thawj niam tsev los luag tsis ua, thawj txiv tsev los luag tsis ua li na. Txog caij tuaj tshawj ces luag tuaj tshawj xwb. Ua cas yus mus txog tom luag tej vaj tej tsev mas vaj tsev mas zoo li zoo ho, luag mas muaj lub fais zoo zoo dub nciab nyob rau hauv luag lub nkas las, mas luag muaj nyiaj mas luag tawm rooj plaws mas yus cia li ntshaw luag li. Ces tej tsam ces kuv xav tias yog xav li no ib tsam yog kev txhaum thiab, mas kuv mas nyuaj siab tshaj plaws li na. Nyob rau Vaj Lug Kub ces tej lus uas xib fwb lawv thej xab nam rau yus ces kuv yeej mloog txhij mloog txhua li lawm. Los ua cas kuv lub neej poob qab li poob qab xwb, nim no es twb laus tag li na. Yog yus tuag hnub twg yus tau mus nyob rau Vajtswv lub teb chaws tiag? Tiam sis thaum yus nyob rau lub ntiaj teb na yus tsis muaj quality life no li. Kuv yog nyob li no, ua Vajtswv tes dej mus tag lub neej no los kuv tsis paub xyov kuv lub neej yuav zoo li cas li mas. Nyuaj los nyuaj siab na, es tsis tau kev tso pab kuv thiaj li muab rau koj hais. Mas kuv yeej paub tias yeej muaj ib co xib fwb twb zaum lawv tuaj mloog koj thiab, ib co tsis tuaj mloog koj los cov ntseeg yeej tuaj mloog koj thiab. Es thov koj muab koj qhov opinion rau kuv thiab, thov nej cov uas tuaj rau saum no muab nej cov opinion rau kuv na. Nws hais li ntawm no na.